kab tsis nrov ntag. Nrov no twb zoo thiab hlob. Thaj nrov tus nplaim pheej no. Tab nrov li no twb tau hlob. Yog nrov nrov mas ib yam yus tshuab tag pa no yus kwv nrov nrov tag mas koj maj mam tshuab nqa nrov kawg. No mas maj mam tshuab mas nrov kawg. Zoo heev. Raj nrov li no lub raj yau mas tshuab no nrov npom, lawv pom lawv cov kuv lawv tshuab tus nrov ua koob mas lawv tuav rawv ib leeg lub kuv xav lub ncaj npab ko lawv tshuab nim qhuav nrov zog no xwb ne. Lub no tsis nrov, tsis nrov, yog hais tias kheb lam yog hais tias tau roj nyuj plaiv mas nrov xiv zoo. Lawv yog tau roj nyuj plaiv mas nqa tiag tiag nrov xuav ntawm chaw tiag. Roj nyuj mas nim no hauv, nim no cov txheej xab maim nim no mas cov tib neeg cov hluas ntau mas lawv tsis tshua nyiam khaws li thaum cov laus yog cov laus mas nyuj mas lawv nyiam tua noj ho yus nim no yus twb tsis muaj nyuj noj ne. Twb tsis muaj roj nyuj, muaj roj nyuj mas nqa tiag tiag, muaj roj nyuj mas nqa tiag tiag, ntaus tas tus nplaim no mas tsis nrov mas kuv twb tsis tsu thoj mom. Ob peb hnub cia muaj sij hawm no ces yog ob peb hnub tej thaum yog poj niam nyob dhau hli saib tau kuv mus yuav ib kiv plab nyuj los wb noj, wb noj kuv mas muab cov kaum coj nyuj ko me ntsis coj tau es koj nqa tuaj wb tshuab, wb noj es tshuab es. Lub plab nyuj ko muaj roj mas tsis thawj yuav txog mas yus muab hlais ib qho yus muab hluav taws hlawv kom nws nrog ob peb teev rau hauv. Koj noj es koj tseg cov roj, cov roj ntab saum cov dej mas koj yoom thiab cov roj ko xwb. Mas haj li zoo mas koj muab txhuam no mas nrov ib tiag tiag li lus. Nrov kub ntseev mas ua xiv tag kwv mas koj tshuab mas ua tsis tham li lus me kwv lus. Zoo heev yog. Zoo kawg. Tab sis mas tab sis raj nplaim no mas yuav yog roj nyuj. Roj nyuj yog. Ho yog hais tias xi xo lauj no mas yuav yog roj ntoo. Roj ntoo thiab yog. Roj ntoo txhais, ntoo txhais cov ntoo liab muag pem kuv peb hais liaj no. Mas koj txiav ib riag no mas koj muab lub tog raj no na, koj txiav ib lub, txua ib lub, txiav ib yam xyoob ntes ib yam ib tug ntiv tes no mas zaum no koj hliav pem hauv zuag yog, mas koj muab rho riam muab npuj ntawm ko rau mas koj txiav ib riag tsob ntoo ko mas tag kis mas tau cov niag roj ntoo ko los. Ib hmo tag kis mas nws los puv, yog xav tau me me ntawm kuv lub raj ko cov roj liab liab ko mas tag kis mas koj plaiv lub lwm hwj ko, lwm hwj lub xi xo na, nrov kawg nkaus. Ua kom nws xem yog. Xem mas nrov rub mas rub mas nrov kawg li. Lawv ko ntshe muab ua ko mas ua kom xem xwb mas nyaj nws muaj ib co tshuaj coj, nyaj tej thaum yuav muaj ib co tshuaj muab tsi coj pleev rau kom nws xem mas ntshe yuav nrov yom. Nrov kawg. Ho koj muab ua kom xem xwb no yog. Yog hais tias nqus lwm hwj hauv peb zos no, koj dab tso haj tseem qhuav. Tseem kuv nqus lwm hwj no mas vaj txiv lwv hauv peb zos no mas vaj txiv lwv haj nqus tau zoo kawg. Thaum pom dab laug nqus tab dab laug mas nqus tsis tau, dab tso mas nqus tsis tau zoo. Pom dab lwv mas yawm txiv tso lam paub, yawm txiv yuav lam paub cuag ib yam dab yuaj mas pom dab yuaj tuaj nqus mas hab thaum yav tas los qev qab qev qab qev qab yus twb nug tsis tau lawm mas cia tso tseg vawv. Ho pom kuv dab lwv mas dab lwv nqus tau ob peb hom vawv. Hlob lwv nqus tau tias, ua cas xyoo no ntuj ho luaj tub no. Hlob lwv nqus tau no. Seev yeem tias nqus tau meej. Cas kaub kis yam tsis quas ho luaj lwm leej tub no na. No mas nws nqus tus no mas nqus tau zoo. Cas cia peb rab teb no mas ua no mas nqus npe ni. Cuag raug ntuj no ho kaub kis yam no mas nws nqus mas kawg no tod. Zoo them, zoo.